Ахсынньы тымныытыгар сирэ хонноххуна, атаххын илиигин онно үлүппэтэххинэ Булчут быһыытынан сыалгын таптаххына, хайыһар кэтэн халыйан истэххинэ. Оччоҕо ордук өйдүүгүнэн саҕаҥ сирэ эйигин хатаан ииппитин. Тоҥон-тоҥон баран итии миини истэхпинэ. Хоргуйан баран минньигэс килиэби сиэтэххинэ. Атаакаттан ыстыыгыҥ бүтүн таҕыстаҕына. Суумкаҕар саппаас патроннаах буоллаххына. Оччоҕо ордук өйдүүгүн эн төрөөбүт дойдуҥ бараммат баайын улуу бэйэтин. Өлөн эрэр чугас доҕоруҥ өрүһүй диэн хаһытаатаҕына. Тулаайах оҕоҥ сэниэлиҥ тэллэҕиттэн тутуһан туран ытаатаҕына. Оччоҕо ордук өйдүүгүн өстөөҕү өлөрөр хайдах дьыала буоларын. Хараххар киирэр туустаах көлөһүҥҥүн синиэлин сиэҕинэн илгэн кэбиһэ-кэбиһэ. Бииртэн биир гранатаны элитэн истэххинэ. Бииртэн биир өстөөх сууллан түстэҕинэ. Оччоҕуна ордук өйдүүгүн Ийэ дойдугар иэскин төлөөн эрэргин. Охсуһуу хонуутугар табыллан оҕуннаххына, бэйэҥ хааҥҥыттан хараҕыҥ иирдэҕинэ. Түлэй балай түһэн турдаҕына, өлүү тымныы илиитэ тыыҥҥын тууйдаҕына. Оччоҕо ордук өйдүүгүн олох кэрэтин. Күн сырдыгын үтүөтүн. Табаарыһын сыыллан кэлэн бааскын саба баттаатаҕына. Улдьаа аннынан, уот быыһынан эһигин сүгэн таҕардаҕына. Оччоҕо ордук өйдүүгүн, доҕордуу тугун, доҕор диэн кимин. Кыайыы музыката ньиргиччи тыаһаатаҕына, кыһыл былах хамсыы турдаҕына. Кыргыттар үөрбүт харахтарын көрдөххүнэ, оҕолор кэрэ күлүүлэрин иһиттэххинэ. Оччоҕо ордук өйдүүгүн, тохтубут хаан туһа тоһоҕ таах хаалбатаҕын.